Ahora mismo en España, tornado es tendencia. Y no es para menos, los vídeos de trombas marinas y torbellinos han inundado las redes. ¿Qué está pasando? Una masa de aire frío sobre aguas cálidas está generando estas columnas de aire que arrasan en segundos. España es uno de los países de Europa con más fenómenos de este tipo, se registran varias decenas al año, sobre todo en el Mediterráneo y el Golfo de Cádiz. La mayoría son débiles, categoría F0 o F1, pero pueden arrancar tejados y volcar vehículos. La clave está en la inestabilidad atmosférica. Si ves una nube embudo o un tornado, aléjate, busca refugio y no intentes grabarlo de cerca. Mantente informado con News Ropes, lo que España busca, actualizado cada hora.